imestasin nagu oma kõrval oleva väga kena noormehe sõnas. Ja siis me saame sõpradeks. Kaua olen ma teinud tööd, aeg on elada liiga kaua, samad näod, käes on aeg teile asuda. Leia, leia, üles mäed, las näeb, kogu maailm meid. Väikses kuuben maate, samu plaate kuulame. Lõputult on aega, end ei vaeva asjata. Ei tee suuri plaane, kokku saa. Väiksest kuuman maante, samu plaate kuulame. Lõputult on aega, end ei vae. Ülimalt sensuurini. Parem kui Põhja-Korea ajakirjanikud. Osta juba täna! Kui palju on nulli jagatud nulliga? Miks? Ma ei taha praegu teha. Kell on? Vaadad, kui palju kell on. Sa ei saa seda teha ju. Nulli jagatud nulliga. Sa ei saa nulli jagatud nulliga teha. Püha jumal. Ta käib reaalga siis üks. Nulliga ei saa jagada, see on juurde ka asja. Vastuse kehti. Paraleeluniversum. Mulle meeldib see, mida ma söön. Tema sai, see on päris null. See on tea, milles see on. Oo jumal, see on päris lahe. Taab maitsta. Taad ka, ma võin anda. Null. Null. Null ei saa jagada nulliga. Kui reas kõnivad kolm sipelgalt, ning esimene sipelgas ütleb, et tema taga kõnivad kaks sipelgat. Teine sipelgas ütleb, et tema ees kõnib üks sipelgas ning tema taga kõnib teine sipelgas. Ning kolmas sipelgas ütleb, et tema ees kõnivad kaks sipelgat ning tema taga kõnivad kaks sipelgat. Siis kuidas see võimalik on? Ei, ma ei tea. Ringirõttes tekime. Ei saa olla. Kuidagi imelikult. Üks, kaks, kolm. 4, 5, 6, 7, 8, mingi 10 sipelgat. Esimene sipelgas läks mööda kahest esimesest sipelgast, viimane läks mööda kahest esimesest sipelgast. Nad kõnivad kõik reas. Viimane on
viimane näris kogemata kanepi tehte. Väga ei ole, kas sipelgad ei räägi. Aga oota, proovime järgi. Sa ole esimene sipelgas. Sa ole esimene sipelgas. Mis, oota, mis ma ütlesin? Et, esimene sipelgas ütleb, et tema... Ja, ma tean, kolmas sipelgas tein nüüd tagur pidi. Aga tema ees ja tema taga on kaks sipelgad. Äkki ta ei kõnni. Aga kõnnivad reas. No mis ma ütlesin, oota? Nad on sipelgad, kes on paralleeluniversumis samal ajal ja nii pea kui kolmas räägib, tekivad nad meie taha. Viimane küsimus, kes valib linnapea? Kes valib linnapea? Sellise linnavalitsuse. Ma ei tea, ma pead ütta praegu. Linnavolikogu. Mina valin Ektkari. Rahvas. Linnavolikogu. Rahvas. Meie valime. Meie või? Mina valin. Meie kolmek küsimus. Ma ei saa valida vist. Saad küll. Aa, saan. Saad Tallinna kodanik. Ei ole ju. Sa ei saa valida. Ma olen tähendab. Sa saad valida. No siis ma valin ise. Ma olen päris kindel, et me oleme seda vist õppinud praegu. Oled tüdinenud inimestest ja tahad üksi olla. Appi tõttab eraldust teid. Appi ise. Suusad on. Agentid ka. Thank you.
rajada oma riiki. Kasuta selleks piirilinti. Määra kergelt oma piirid. Põhiseaduses punktiirid. Nüüd sa oledki vaba. Some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green draped in a leopard mink. Girl standing next to me, probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in bummy and grungy fucking men. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that... Tsensuuriteip. Nüüd saadaval ka iOSile ja Androidile. Teie seas on need noored, kes mõtlevad välja midagi veel paremat kui demokraatia. Jo, Petsa! Uuelts! Joo! Joo! Kõve! No! Räägis veits telekaatriga ja juttuna! Joo! Tead! Ma ei tea, kõik asjad lükati tagasi, see on nagu sõksed projektid. Kõrge, aga kuidas ma nagu autot parkind olin, et ma olen sõike küsimes? Ma ei tea, seal peab ikka olema sõikene 20 senti. Seda saab hästi lipsuga vaata.
20... Niimoodi peab olema. Kas see kreep nüüd peab ka olema või? Kuule, kas siin on õigesti pargitada? Ma tean, mõõda täna. Üks, kaks, kuule, ei ole. Ei ole või? Aga kurad, no põmmi vennad nüüd ei oskagi parkida. Ongi! Ongi, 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 ongi! Tänases linnakoolis õpetan teile, kuidas teha sõõrikud? See eks kasutab midagi audit näha. Võt niimoodi! Normaalne! Normaalne! Uults, päris normaalse sõõriku tegi! Jaa, märjas on sõõrikud parem tõmmata! Tänases linnakoolis õppisite, kuidas tallides liigelda. Normaalne!